Maharaja, ritatkalaning puniki aab jagaté kabaos Covid puniki. Makasami tu. Tan wénten sané duwé jinah akéh né mangkin tu. Makasami ampun pegadaian, napi saluiré bank, napi duwé mobil punika ampun angkuta makasami. Né mangkin raris wénten pinaka biang aji renané sané mapitutur ring pianakipuné, sapunapi tuturipuné tu? Luih cening nyak bapa. Sinambi sedih kingkin kawéntenan bapannyané mapitutur, mapiorah ring pianakipuné, uduh. Cening, cening pianak bapané, mas mirah kesayangan bapané, anaké buka I Déwa cening. Sapa Nah, nah, né jani. Suba reki I Déwa. Uling cenik ban bapa ngupapira I Déwa. Uling mbas rasa-rasayang, uling garban biang I Déwa né cening. Jani disubané kelih. Tuh, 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 tuh. Kéto kapikantenang bapa jani Déwa cening. Seneng masa. Masa kala. Nah, né jani, disubané Déwa mayusia, tuh. Nem tiban, pitung tiban, coy Déwa cening. Taki-takining widya gunané, tuh. Né jani nuntut ilmu pengetahuan I Déwa tu sepatutnyané. Da istilahné membuang-buang waktu I Déwa. Nyandang I Déwa mataki-taki, melajahang I Déwa secara formil adané tu di sekolahan menuntut ilmu I Déwa cening. Mayu subha nam tiba. Taki-takining guna widya. Tuh, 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 tuh. Kénkén rasayang tu bapa ngelah pianak jani. Tuh, buka I Déwa pamekasnyané. Ané lakar nglanturang, tuh pikobet bapané, wesanan bapané dini di jagat padané cening, tuh, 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 tuh. Pih, disubané I Déwa mayusa 6 taun, 6 warsa, tuh sandang I Déwa pelapanin pisan, ulian kénkén, ulian agingin kertas putih I Déwané antuk aksara-aksara, tuh, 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 tuh. Manut ring Sang Hyang Aji Sastrané pamekasnyané cening. Ayo bersih ya. Semayane cening mesem. Nah, ulian kadaut keneh bapané. Akuda ya bapa ngelah biaya jani kar ngetuhin I Déwa. Banding-banding bapa ngetuhin siapa ané buin, ané berumbut ring ranangganané, ring tajéné. Ondén karuan lakar ya menang, bisa bapa kalah. Kalah bapané to, biayanin I Déwané masuk di sekolah to. Pang prasida I Déwa ngamet ané madan widyané to. Pih, pang sing kapetengan I Déwa. To, sastra-sastra ajiné I Déwa telebang pisan. Ulian to nyén pabekelan bapané sing nyidayang, bapa lakar mekelin tanah, mobil ané méwah-méwah, pipis ané liu to, ilmu pengetahuan nyén ané bekelang bapa ring I Déwa. Masa kala kena, kena. Uling cenik nyén I Déwa pang pageh puguh. Sangkaning lascarya nekéng tuas tan patleteh I Déwa mlajahang angga sarira uling kanak-kanak I Déwa to. Né ané madan nempa ilmu uling cenik to. Pih, Déwa Ratu Agung. Né ané lakar abdiang bapa to. Bisa I Déwa masolah, maparitingkah, maparidabdab, ulian patuah guru rupakan I Déwané pinaka bapa nyén. Yan di sekolah to guru pengajian to, to nglimbakang pitutur-pitutur apa saluiring totonan makejang cening.